go ndeireadh a dhaoine córa. Lá an uraithe mhóir a bhí a gceistiniú. Nis tíosúil Tráthnóna agus i dtíon cheannaí go tí síos beag an sin. Mé hin níor bhac mé leis an orú abáta seo, mar an nuas éadí i dhearc mé orú na gréine scrisúma thuúlaí mo bharúil. Lára bhí sin bhí Afraic na súl anmhaith an chruinnegam. Bhí mé an a díleog is lú a granas faide a grachas airde a dhéanamh amach bachasam ach inis níl an tafar chomáid sin agam a churabich cendachar is leid tá mé an a raibh brá seo eáil agus feice mé go minic mar bhíon rudicus le feiceáil an seo a chuil Tráthnóna agus beidir a chéadú sé le bheith orúáin beidir go bhí mé na spéicláidí agus go mé dear go go beo nó is a scáilán ach is a dálinn tású agam go rá lábrá ag a cholachanna a gaí agus go seirbhídí a dhaoibh a dhaoine córa.